Әйҙә, быштырҙамағыҙ, тиҙерәк сыға һалығыҙ, ҡоҙаларҙы ҡаршылайыҡ. Күнәктәрегеҙгә һыу тултырығыҙ, самауырҙарығыҙҙы ҡарап ҡуйығыҙ, күмерҙәре тулы булһын. Аңланығыҙмы? Әйҙәгеҙ, әйҙәгеҙ. Шулай. Егеттәр, егеттәр тием, килегеҙ әле бында. Тыңлағыҙ әле мине. Туйға ҡаршы алырға бара торған аттарҙы матур итеп биҙәп ҡуйығыҙ. Муйындарына таҫмалар аҫығыҙ, дуғаларына ҡыңғырауҙар элеп ҡуйығыҙ. Аңланығыҙмы? Вот әнә шулай. Ҡарағыҙ әле, егеттәр. Алдығыҙҙы асып, һемәйеп тороп ҡалмағыҙ. Моратулла ҡоҙа бик хәйләкәр кеше ул. Аңғармаҫтан әллә ҡайһы тишектән килеп тә сығыр. Кемде кем һемәйтер әле. Моратулла ҡоҙа хәйләкәр төлкө булһа, беҙ йылғыр ыласын. Ыласындар тип ауыҙығыҙҙы ҡарға һымаҡ асып тороп ҡалмағыҙ. Ҡабатлап әйтәм. Ишеттеңме? Ай. Малайҙар, малайҙар, кем хәҙер һеҙ килегеҙ әле, әйҙә бында. Тиҙерәк булығыҙ. Малайҙар, хәҙер бигерәк урынды табығыҙ ҙа, шунан күҙәтеп тороғоҙ ҡоҙаларҙың килгәнен. Икенсе яҡтан килеп сығып, беҙҙе һемәйтеп ҡуймаһындар. Кем беренсе булып хәбәр килтерә ҡоҙалар тураһында, шуңа бүләк. Ярай. Ҡайҙа? Бер шаталаҡ еңгәһе бар, бер һалмалыҡ он һорай. Атаһына ат бирә, инәһенә тун бирә. Ә инде бер шаталаҡ еңгәһенә инде нимәмде бирә? Ҡайҙа, ҡайҙа беҙҙең киленебеҙ, ҡайҙа? I ваҡ булһын, балаларың күп булһын, иманлы, инсафлы булһын, төклө аяғың менән кил, иманың менән кил, ырыҫлы бул, килен, бәхетле булығыҙ, балаҡайҙар. Хәҙер, хөрмәтле ҡунаҡтар, әйҙәгеҙ, мәжлесте өйөмдөң түрендә дауам итәйек. Рәхим итегеҙ өйөмдөң түренә.